Oyio ere bweka ase akomosokia naboigo komosoyia nyomba. Nigo babwate oboremerwa obonene abwo ase eamate yaye yasabire basiirwe erinde airwe nonya nyagitari, gose onde bwensi obwate omoyo bw'ogwancha abakonye ne chigloves gose pampers erinde abe gakomorenda. Omoriki oito Wycliffe orenge noroboti orwo. Ase omogano bw'obokonyi rituko ria rero nigo togokoira goika ase ekenyoro kia Bomaroga ekio kegotoka ase elocation ya Nyanguru eward ya Nyakoe ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache South ecounty ya Kisii. Aiga nigo tokoumerana nomong'ina Alexina Bitutu oyio ase emiaka emerongo etato oyaeteire amakong'u ase okomorenda omwana oye etato oyaeteire amakong'u ase okomorenda omwana oye oyio oiboretwe kare buya korende ekero aigete ekerasi gia kane agachaka korwara oborwaire bw'ogwakera nse gose endurume. Igo bono abaminto, nimbwate omwana iga iga orwarete, kero ekero namonyorete nabo arenge buya, agakina buya, agaika gati kabere akarwara. Nkaba nkoramoira nyagetari nkamoira marani, ngatangwa ororo akaegwa amariogo tacha koba buya, nkamoira town namobwene akabweniwa tabwena buya. Bono ogochia goika gati kabere, akaringa bono akarigia kabisa akorara nse. Gakwerera ensoko TV namayanda amanene, nigo omong'ina Alexina Bitutu agoteba buna nigo abere gagochandeka ase eke egetambe kobwatekana nokorwara kw'omwana oye. Oborwaire obwo bw'amaote nanya komoira esauri y'ogotanya gotenyara, ekero achakerete boria obotang'ani barabwo namoirete nkoramoira ande mara natangwa naraba nero, lakini nkonyora obokong'u bwa okorwa nyagetari ekiagera bono tindi konyora onde okondusia ororo. Bono nama nonya mbosongo nkoramoira ande nabera nero, bono nacha ngatiga komoira esababu tindi kwenyara, naende timbwati nonya na etransport nkomoirera. Igaa ninche nere tomenyete nyomba eyemo, ninche nkomobogoria, naende ninche nkomorageria, naende ninche nkomosibia, nonya ebinde bionsi agokora ninche nkomorusia. Nigo atebire buna magega y'omwana oye korwara, nigo abeire gakomenya nere barabwo boka. Abwo ase abeire gakomosokia na komosoia nyomba ere bweka. Naboigo goichana goteba buna, Ase bono iga nigo aikeire ase amaote atibokire ase omobere oye, abwo ase akomoturerera chienge tichigenderera komena amaote aye. Bono igo nkomobogoria, namosokia, naende namoirania. Mpaka oikire bono ase abachokire amaote, bono ne chingi chiogochia kona komogwera, timbwati bokonyi bonde bwensi, igo ngendererete kona komoturia, ninche oria oyomo omorendete bono, Timbwati bokonyi bonde bwensi, ekiagera bono nonya na ekonda nare gokora yaterete, obokonyi nkorigia ekiagera timbwati eki nkomoa, obochokire mono kegima bono ogonsinyire tindi kobwata tabwati ase nkobwata, nokona komoturia gwoka, nonya na endagera iga nkonyorera obokong'u. Bono nigo agosaba obokonyi korwa ase onde bwensi obwate omoyo bw'ogwancha, aesokie erio akonye enka eyio, nonya ne chibesa chi'okogora pampers, gose chigloves, erinde agenderere komorenda omwana oye. Nonya neyio akobekerwa buna pampers timbwati inchera ende yonsi, naki nkorera ng'a abaminto, monkonye ase ogwancha okuya, monkonye ase mokonyara, buna abarai baito abanene gaki simba ominto koraigwe Nyasaye one omochando oyo onyare gonkonya, aba moraigwe ekerero eke, mwanche mombwate okoboko, inyore gokonya omwana oyo ase obogima bwaye. Eamate yaye nero nigo yambeka oborito ase okogania korwa ase enka eyio. Na bono nigo basabire abarai bonsi na abanto bande baria babwate omoyo bw'ogwancha, baesokie na komokonya omong'ina oyio ase enchera ende yonsi eria baranyare, erinde bagenderere komorenda omomura oyio oye. Omwana nere tore komonsa rioka rioka, ntoroche buna arwarete, ntoroche buna achandegete, nabo abwate obokong'u barobwo. Ntore kerori ase eng'encho Obokong'u nobwa kera omonto, omoke na omonene, omonda na omotaka, twanyarorire oyo aeteire. Onye tonyora nonya akamotoriro na tomoa, naende bono onyora ng'a nonya ekonda are gochia abanto bare komoa ebibarua, rero mbari komoa. Bono ekero tokomorigereria abanto oyobwate ogwancha, gaki komoranche, konya omong'ina oyo omong'ina oyo, moroche omwana oye emiaka eye yonsi oroche omonto okomoimokia omobeka isiko, tabwati monto okomokonya. Togosaba abarai baito, egovernment enene, Korwa William Ruto, Simba Arati, na baria bande abasinini, nonya nabaamate abatwetanaine, mokarua ogokonya kwao ase engencho buna ogokonya Nyasae nabo akogosesenia. Bono nigo yatigaire ase abarai bonsi korwa ase orogongo rwa Gusii na Abasamaria amaya, gwesokia erio bayekonye enka eyio ebiro bi'omura obo bitararima. Ginkoripoteria Ensoko TV korwa gaiga ase ekenyoro kia Bomeroga, ewodi ya Nyakoe, ensemo y'ebunge ya Gitutu Chache South, ekaunti ya Kisii. Erieta riane Wycliffe Orenge.